machiko we. Abakuru machiko. Mambo na brufenera. Aya. Kopiriti. Aya. Okay. Aha! Adakwada. Dakwada. Ngoritika we. Sabuka se. Avana Wakuta unokana na foromane kuditi. Saki wana brufena pirito pare. iyo shenda ndo Usipati bati vunzo. Ndiana tomtakura kwanza. Ukaramba. Ayo ndo bubezi baba. Wewe ne repeat. Ewe, asante bwana. Mkaza kanchiko chiko ya mwanzo. Wala budi zape korese. Ayo ni makata kwa. Ndibate msangu. Aya. Anje zvakaoma mukanya kubva tisi zvitanga kozi ndashushikana kuribudisa pamukanya. Wambole shiraba reshi. Pade? Wambole shiraba reshi. Ai, manje maka. Ne. Amana ndokutamba kwatiri nayo. Piriti.